Iyaguquguquka inhlabathi emalibeni ngezinyembezi zowesifazane owahamba ngesandla sendoda eyayiguqe ngamadolo imfaka indandatho emnweni imtshela ukuthi iyamthanda. Isililo somfazi ongakhalanga, isililo somfazi ongakhalanga esho khona ethi izinsolo zona zazikhona ukulwane wawunabo phela awusuphenduka inkantolo umuzi wami ukuthula nobuthongo ngangingasakutholi umqamelo wawusuphenduka inkongozelo ezinyembezi zami ngenxa yothando lwakho lwalophela ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami lwaphenduka isihlahla sameve esihlaba ubusika nehlobo ekujuleni kwenhliziyo yami. Phela mina ngase ngihlala ngikhihle sikanandi sililo kodwa wena babantu bami wawungakuboni lokho wawungaboni nanokuthi awungilimazi kuphela ngokwenyama kodwa ungilimaza nangokomoya. Phela wena wangibulala kabili ukungibulala kwakho kokuqala lapho waqeda khona lonke uthando lokuthanda umuntu wesilisa ngithi noma mase ngimbona kubungasuthi sengibona isilwane ingani phela amadoda asalahlekelwa yisimile lokethe gijimisana nonembeza nawe leyo nembeza sebawuphendula isilonda ingakho usubezwa betha nginanhliziyo nginanembeza ngiyathunikala. Wangibulala okwesibili lapho usungibulala khona okugcina ngingasena kuvuka ngikubonile ukhala lalela babantu bami indoda kayikhali ngikubonile usuzisola ngikubonile uzama ukungivusa uthi kangivuke ngikubonile usukhala uthi kungani ungishaye ngalenduku enensimbi ngaphambili usukhohliwe babantu bami mhla siqala ukuhlangana ukuthi wathini wathi kumina lezo zandla zakho akuzona ezokungishaya kodwa zingezokungizula izinyembezi uma ngikhala amagama amnandi kangakho bungibiza ngawo isithandwa sakho ithemba lakho maqondana wakho lawo mazwi ngangwagcine ngomshado wami wokuqala wengubo emhlophe njengoba sengizowezwa namhlanje ngomshado wami wokugcina wengubo emnyama. Lalela babantu bamave kulula ukuvusa umuntu olele kunokuvusa umuntu ongalele kodwa zenza ungazuthulela. Nginemibuzo ke kodwa sithandwa sami wawungazi ungibulale pho uma ngabe wawungasangithandi kungani ungangiphindiselanga ekhaya kungani ungalandanga izinkomo zakhe ekhaya. Lesi isililo somfazi ongakhalanga umfazi ongalitholanga ithuba lokubuza uthi ngahamba ngikhala kulomhlaba kodwa namanje ngisakhala ngenxa yathuna lami elavuleka isikhala lashiya abantu abami bekhala ezimadonsi izinyembezi ngesikhala sikamama wazo esingasoze savalwa muntu. Yazi bahlale bethi umuntu ngabantu kodwa mina ngiyabona ezami ingane ezikholele ekuthenini iso ngeso uzuqapheleke babantu bami uzungahambi ngesandla sabantu abakho phela vele zona izandla ziyagezana kanti futhi ziyabulalana. Uqaphele babantu bami phela vele mina akusekhe ngingakusho futhi akusekhe ngingakwenza njengoba sengizilalele kobandayo sengashaya isililo somfazi ongakhalanga esaphila. Ngithi qaphela babantu bami uthembela diligent isimelano obhalile ngithi still more to come.